Mae cynllun bobl hŷn waan bellach yn mynd ys ryw 2 blynedd. O'n i'n awyddus iawn bod ni'n datblygu cynllun cefnogaeth mwy ar gyfer y darpariaeth. Mae'n darpariaeth reit fawr. Felly rwy'n her i'r tîm rhyw blwyddyn a hanner yn ôl. A dwi'n falch iawn a dweud bod nhw wedi ymateb i'r her ac bod ni wedi cael llwyddiant a dod i fyny efo'r syniad nath nhw o'r rhad cymunedol. Lot o ddefnydd gwasanaeth yn rhannu bod nhw'n cael garddio, bellach yn byw mewn fflat ac yn methu wneud. A hefyd yn methu wneud oherwydd anablaeth corfforol neu oherwydd eich bach o hunaint. Felly bydd soddi mewn plot bach yn Llangefni a dyna ni, ffwrdd o hi. Da ni'n neud yn dda ofnadwy o gilydd, crw dda. Da ni'n cymysgu fel arall. Sa wyl yn fflat oswn i'n yn y fflat ta. For many years I've always wanted to have an allotment, and this has filled that hole in my personal life sort of thing, because as I say, I love growing things, and it was literally one of the best decisions I ever made to get involved with an allotment, and with the people here. They've been absolutely smashing about it. With Corwell and the allotment, they approached me to go on the allotment. And it helps my NLC disorder. It keeps my mind occupied. Well, it gives you something to do on a Wednesday morning. We've got potatoes there, we've got onions there, runner beans, French beans, broad beans. Mae wedi bod yn gyfle arbennig i bobl ddod at ei gilydd i gymdeithasu. A dim jyst yn unig i arddio, ond i gymdeithasu a ddod i nabod ei gilydd. A un o'r atgofion fwyaf sgynna i o'r lansiad yn ddiweddar oedd siarad efo un o'r trigolion oedd yn mynd iddo fo ac yn deud oedd ei prind i dod allan o'i thŷ ers dros 5 mlynedd ac heblaw am y gwasanaeth cefnogi pobl a'r gwasanaeth y pobl hŷn fysa hi byth di cyrraedd lle oedd hi ac yr ar cymunedol oedd y pinnacle i hynny ac o hefyd oedd hi wedi bod yn gweithio yn neud y gwaith celf ar gyfer y shed oedd yn yr ar gymunedol ac i fi o hwnna jyst yn dangos pam bod Corwell yn darparu'r gwasanaethau yma a pam bod y prosiect gardd cymunedol mor bwysig i unigolion ond hefyd i'n cymunedau ni. Dwi'n meddwl bod y cynllun wedi jyst datblygu mor naturiol a'r beth mwyaf naturiol sydd wedi digwydd a doedd hyn yn mynd yn hyb i ar y cychwyn oedd bod pobl ifanc Canolfan Addysg y Bont wedi bod yn rhan ohono fo. Felly mae wedi mynd o gynllun jyst ar gyfer genedlaeth un a mae wedi pontio cenedlaethau. Felly mae yna lot o gyfeillgarwch yna. Mae yna ffrindiau wedi cael ei greu yna. Mae o wedi jyst dod ar cynllun at ei gilydd a mae yna elfen a teimlad reit gynnas iddo fo. Felly dwi'n falch iawn bod ni wedi ymateb i'r her. Ac hefyd mae yna ymateb i strategaeth bobl hŷn hefyd. Bod ni yn annog nhw i gymryd rhan mewn gweithgareddau yn y canol sydd yn hybu llesiant wrth gwrs taclo unigedd. Dwi'n dod allan, dwi'n cymysgu fo gwahanol bobl, da ni efo plant ysgol y Bont, da ni garddio, a da ni gael hwyl dda ofnadwy. We are together with the kids, you can see their enthusiasm and it's nice to have both ends of the scales, the youngsters and I think with the older group they've got their experience and they can put inputs into that. You know. Y peth efo chdi Curian efo chdi wrthos llwytha doedd? Do. Yn prynu bocs. Do. A twll efo'i ddys a un hadyn o fod i fynd i mewn, ond o'n siarad dwsin efo i fynd i mewn. Wedyn mae ddylia hynny ddwad o ddad. Mae nifer o bobl wedi gweld y cyfle efo'r ardd gymunedol o allu ymgymryd efo rhywbeth maen nhw'n fwynhau, ond nid yn unig hynny hefyd. Maen nhw wedi gallu cymdeithasu efo pobl debyg iddyn nhw eu hunan, maen nhw wedi adnabod ffrindiau newydd, maen nhw wedi magu hyder eu hunan, a mae wedi bod yn lwyddiant ysgubol i ddweud y gwir ac yn werth ariannol ychwanegol efo dim cost i'r cyngor ac rhywbeth mae Corwell wedi dod i fyny efo drwy weithio mewn partneriad efo busnesau lleol a rhanddeiliad arall. Heb os un o'r pethau penna ynglyn â'r cynllun ac yn wedig yr ardd gymunedol ydy bod o yn cael effaith cadarnhaol a positif ar eu bywydau nhw a bod o yn ei gwahaniaeth a mae hynna i ni'n Corwell yn hynod o bwysig.